Tuchun hi a hlei in Bawipa thluachuah kan hmu. Hika nan hmaika a dirmi hi Reverend Van Thawng Reverend Dr. Van Thawng Lian ti si le anih hi a chan chung vialte thawngṭha chim cangmi si. Kawlram ah siseh cun Philippines zong in thawngṭha radio hna zong a rak chim ve i cun Pathian nih dawt i ICBM director zong a kan ṭuan piak i atu hi cu a van i din ṭhan cang le an Khrihfabu ah Houston ah atu hi pastor a ṭuan lio si. I anih hi kan Khrihfabu CBC kan si lio si ro dah ka ti. Crusade tuah ding ah kan rak sawm i kan i lawm ngaingai. Pathian nih a hman taktakmi kan pa pakhat si. Kumkhua zong in kanmah nak upa si, thlarau zong in kanmah nakin a upa mi a si. Tuten ah ruahlopi in ka dang ah phungchim an thiah le cucu nizan kha ruakhum ah a ra ve le Mary nu nih thawngṭha hong kan chim ca ti le ah chim lai dah he ti le anih hi cu kanmah family bantuk ah kan ruahmi si kan family zong si taktak fawn vai hi a nupi hi ka Carson si cu aw kan kan nu ṭa fa si a nupi hi le kanmah zong nih hin khual ah kan ruat lem lo hong luh chuah hin cun thawngṭha he hong kan chim seh ti kan duh peng le caan na kan pek le kan lawm tuk hringhran. Atu hi kan i pumh hi a tuan ngaingai le saupi in thawngṭha chim kha ṭha ko. Kan fale nih cun sau hi an uar lo, an ke hna cun ka uar lo le a poi lem lo. Asinain nang cun uar ko la le sau nawn te zong khong kan chim ko, kan si herh bia kha mu ke thawngṭha cu a caan um lio in nan kan chim ve lo ah khan cun kan kan vui deuh tawn lo le kan fale zong nih a ka theihthiam ko la. Ke cu keimah le Mary nih tu han kan brik pah lengmang mi kan si le khual cu an in brik hna lo le mah cu te cu lunglawmhnak van in sawm duh mi si tampi kai lawm. Kan senior pastor nih hin uar ve hna hlah seh ti a duh pah rua ka ti tuk kha. Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan senior chim bang khan CBC nan um lio lawng si lo, nan i ṭhen hnu zong ah khan hika pin le khan ka ra ko. Le keimah zong nih vei ah khi khual le mising ah kaa ruat lo. Nanmah chung bantuk te ah kaa ruah lawng si loin ka rat fate tu bantukin caan nan van ka hoihmi hi a sunglawi tuk. Kaa lawm tuk hringhran. Tuzing kha Kawl bu ah Kawl holh in phung ka va chim le ka re thei ning cu ti awk a ṭha ti lo. Hlan lio rat hlan zong i rak thiam ṭhi ṭha lo. Kum saupi van chim lo hnu i Kawl holh van chim cu ka herh ngai nain tu cu Lai holh chim ding vong si i vei ah ka ka tha vong tlung deuh. ECBC Khrihfabu hi zeitluk in dah nan thluak a ṭhat kan dir lai i Baibal ca cang khat a tling lomi cang cheu bai hat kan i zuam lai. I tuante bai hat khomi tuante nan ṭhu lai. Ka kan dirak dir u sih. Thluakchia deuh pawl cu ka phungchim chung zong nan dir te ko lai. Malakhi ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir ve lai tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir ve lai tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan dihlak van chim hnik sih. Malakhi a ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir ve lai tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Hika lei seh. Ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law tiah ka lei. Oh, khaka kha cun nan i tel rih lai lo. Ka lei siseh kha. Ka lei. Malaki a ngan pathum a hme pasarih. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir. Kha kan dihlak donghnak Malakhi a ngan pathum pasarih ka sinah Ka ka bia kan si ko lo ma kha ka thiam bak timi thu si. Khile ka cu ka zoom pah hna lo nain bia kan chung a si phone tuk hi. Kan Lai Baibal in nan rel ahcun ka sin i nan ra kir ahcun a ti i ahcun kha a um awk a si lo. Mirang Bible ah if you return a ti lo. Return to me and I will return to you, says the Lord of hosts. Ka sinah rak kir u law nan sinah ka kir ve lai tiah ralkapbu bawipa nih a ti. Nan nan i thawh zau i zeitindah kan rak kir lai nan ka ti a ti. How are we to return? Khoika cun dah zeitindah kan rak kir lai tiah an leh. Israel mi hna hi profet Jeremiah nih a zoh lengmang hna tikah Pathian sinah kir u, nan sualnak kaltak in amah sinah kir u a ti nain an duh lo caah kha ka bia nan ngaih lo caah nan duh zong duh lo zongah Babylon ram ah kum 70 sal nan tang lai a ti i kum 70 sal ah an tang. Kum 70 sal an tan hnu ah khan kan ṭawn te hna lai i nan ram ah kan kirpi te hna lai a ti ko nain an ram kir hmanh kha zapi nih an duh ti lo. Saltannak hmun i um kha an i nuam. Nain Babylon kha Persia siangpahrang nih a van tei i Persia siangpahrang lakah kan van theihmi cu Siangpahrang nu Esther i a vapa kha vong si. Khakha Babylon si ti lo, Persia siangpahrang a si. Khapa nih khan nupi dawh tukmi a min hodah si kha Vasti timi kha a ngeih. Ai dawh tuk, ai uang tuk i puai a tuah i zu an din lio ah ka nupi kha rak chuak selaw vei ah zeitluk in dah ai dawh ti hi rak piah seh tiah a ti tikah a nupi nih a duh lo. Kha a duh lomi kha Baibal caah ai ṭial lo nain cathiammi nih an timi an ruahmi cu zu an rit cang caah zuri pawl hmai i va chuah kha a duh lo an ti. Keimah a ti vemi muidawh pumrua ṭha a si. A pahnihnak ah an ruahmi cu kha lio ah khan Vasti kha pum lawng lo an um i a pawng an cang. Cucaah paw le pang he zapi hmai va chuah kha a duh lo ruangah a si lai an ti i cathiam mi tam deuh nih cun pum lawng lo in a um i a khing a rih cang caah a chuah duh lomi kha si lai tiah an ruah. Cu a fapa te cu a van hrin i kha khan Esther kha a nu ei ah a cang. Esther nih khan kha pa te kha a fa ei zoh in a zoh i a donghnak ah cun kum 30 a rauh tikah cu pa cu siangpahrang ah a cang i Lai Baibal cun Artaxerxes kan timi kha Artaxerxes timi kha a vong si. Cu pa chan ah cun Jerusalem kha a rawk tuk i Cu kong cu Nehemiah nih theih tikah ni tampi rawl ul in Pathian sinah thlacam i siangpahrang pa nih Nehemiah ziah na dam ko ṭung ahcun na hmai a chiat a ti. Bawipa kan ram kan khua Jerusalem sawn nel nu le um ko mi ahcun zeitindah kal nuamh hnga a ti. Asiahcun Nehemiah remh na duh maw? Va kal, va tuak law, na umkalnak ah ni zeizat dah na rauh lai, phaisa zeizat dah dih lai, va tuak, va tuak law, cu vialte cu kan bawmh lai ti. Hallelujah. Zeiruangah Nehemiah nih khan siangpahrang pa kha ka khan bawmhnak a hal lo, bawmhnak a halmi cu Pathian a si. Siangpahrang hna i a Pathian ka dok ah bawmhnak a hal cu na khan ka Facebook ah ka ṭial le Daniel kha bianhal interview an tuah ti si cu media pawl nih Prophet Daniel thechen daih kha vialte. vialte lakah khan zan khuadei kha zeitim he hnangam tein nai hngilh khawh tiah bia an hal le aw mah kha maw chiandeih zoh lo in pen chiandeih a sertu Pathian ka zoh cu ti an ti. Cucaah an khua rawkmi ramhnak dingah khan ahohmanh bawmhnak a hal hna lo. Pathian kha a chimh i Pathian nih siangpahrang pa kha kha nangmah nih bawm a ti vial kha si ko. Hallelujah. An tlung i Jerusalem an remh. Biakinn an remh, kum 40 an rau, kawlnak vampang an remh, an lim. Fawinak chem ahcun Nain an piahtana cu zeidah a si tiah cun inn an ngei, lo an ngei, mah duh tawk in khua an sa, biakinn an ngeih cang caah an hna a ngam i thlarau le ah daithlan hram an i thawk. Cucaah profet Malakhi nih hin a zoh hna tikah a lung a tling lo. Kha ka Pathian mi hna Israel mi hna Bawipa nih hiti hin a ti ka sinah rak kir u law zeiti nan sinah kei zong ka kir ve lai a ti. An i thawh zau i zeitindah kan kir lai an ti. Houston a kal dingmi pa nih Midland a kal i ai lam a tlau ahcun telephone kan hei chawnh i Midland lei pei ka kal cu a ti ahcun zei kan ti hnga? Rak kir kan ti lai si lo maw? Zeiruang dah Pathian nih rak kir u ti lam an tlau caah a si. Senain an buainak ri cu anmah nih lam kan tlau ti kan i hngal lo. Cucaah Malakhi chan ah hin an kir lo caah Bawipa nih Malakhi le Matthai karlak kum 400 le ti khi hnulei a chit hna i bia a ruah ti hna lo. Kan miphun lakah hin Lairam ah harnak an tong, Mizoram an zaam kan ti zongah thinphan ding a si lo. Khi vialte a control tu Pathian khi kan biakmi si. Nan America ram ṭha kan phak i sushi dawt ṭha inn ṭha lo ṭha kan ngaih ko zongah Bawipa nih a kaltak a kan kaltak ti hi cu Falam holh cun kan cem ti bak khi si kan dihnak a si. Pathian nih hin Israel mi hna cu biakinn kan ngei, inn kan ngei, lo kan ngei, kanmah duhtawk tein khua kan sa kho ko tiah minung lei kam in an i hnangampi ngai nain Bawipa nih a ngiatmi cu thlarau thil a si caah no nan tlamtling lo he lam nan pial cang he rak kir ṭhan u a ti hna tikah Israel mi nih how are we to return khoika cun hen zeitindah kan rak kir lai tiah an ti tikah hin pakhatnak Pathian nih khoika in dah rak kir u tiah a ti hna tiah cun a ngan pakhat a hme pahnih ah khan Pathian nih hin kan dawt hna a timi hi a kan daw taktak hnga maw tiah Pathian dawtnak kha an lunghrinh. Tuchun ah hin voi tampi cu kan sushi dawr sel a kai deuh paoh ah Pathian nih a kan dawt rua tiah kan ruah i sel a tlak deuh ahcun a ka daw ti rua lo tiah kan ruah. Kawl holh cun masaing bu masaing bu si. Rian ṭha deuh kan van hmuh i kan rian a tlamtlin ahcun Bawipa nih a ka dawt rua tiah kan ruah. Rian an kan lay off ni ahcun Bawipa nih a ka daw ti hnga maw kan ti. Bawipa nih zeiti nan rum ruangah si lo, miphun ngan nan si ruangah si lo, nan tlawmte ka theih ko hna bu ah kan dawt hna ruangah kan thimmi hna nan si tiah Israel mi kha a ti hna. Tuchun ah ECBC zong hi Khrihfabu ngan tuk nan si caah Bawipa nih an dawtmi hna si lo. Na theih hlan kan Bawipa nih a rak in dawt cang. Sualnak i nai hnim cuahmah lio zongah khan Bawipa nih an dawt cu. Ka fale hna tlangval pawl bia nai tlaih i na din cuahmah lio kha na din lo bantuk tein Bawipa nih an dawt ko rih. Zei ruangah nu nih zeiti fa a hnuk dinmi hmanh khi philh sual selaw kei nan Pathian nih cun kan philh bal hna lo. Lainu cu si rua lo, Kawlnu si rua. A fate kha zeitluk an dah kan dawt e, vawlei hin cun keimah nangmah nak ai dawh deuh men um lo ka fa te on ai dawh tuk a ti le ti a hlawh len lio khan phundang ka ruat hlah aw an hi tla sual le an ni tharnak ah a fate cu ak lak in ṭuang a thlak ko. Nu nih fale kan dawt hna nak kha kan dawt tuk ko hna bu ah limit a ngeih caan te kha um cu. Nan Pathian dawtnak cu zeitik hmanh ah limit a ngei bal lo. Pathian nih a kan dawt ti hi Laimi nih hin fian ding tluk in tuan kan i fiang lo. Lailei phungchim thiammi nan timi kai lunghmuih ngaimi cu mai pum ṭha deuhpi le futluan saupi thlai thar i kan van thawh i kan ṭin le khin cun tuzan lei thi ahcun vancung ka kai hmanh maw ti hat ruah ka kai lai ti si rih lo cu hmanh maw ti khi si cu nain a hmaizar van i pum khawh lo thawhlawm pek khawh lo ahcun tu lio te thi ahhin cun bialo ka si men lai kawl holh cun masaing bu ṭhiamṭhiam a si. Pathian nih a kan dawtmi hi zeidang ruangah si lo minung kan si caah kan dawtmi si ko. Kha na pawng ummi kha minung na si caah Bawipa nan dawt te van chim na hmanh. Ca kan thiam ruangah si maw? Si hlah. Kan rum ruangah si maw? Kha Pathian dawtnak ka van chim ta rih lai mu. Mirang lakah zum ko seh. Laimi lakah hin ai dawh bikmi zakhat thim ah kan i tel hnga maw? Tel hlah chim hau lo. Kha kan qualify lo. Asiahcun Laimi lakah muichia bik zakhat thim ah kan i tel hnga maw? A tel e. Nan vai saih chia lo ve. Tel hlah. Asiahcun Laimi America phanmi vialte lakah a rum bik pahra thim ah kan i tel hnga maw? A thangpi in chim ko tlangnak si lo cu tel hlah. Asiahcun Laimi lakah sifak bik pahra thim ah kan i tel hnga maw? Tel hlah. Thamtham cu nangmah tham cu na si ahcun a lak lo minung pei na si ko cu kik lo lum lo chak ding men pei na si ko cu. Asinain Bawipa nih an dawt tuk. Cucaah Bawipa na ka dawt caah kai lawm. Ka sining na ka theih bu ah kai lawm. Ka sual ko bu ah na ka dawt caah kai lawm ti ding dawkaw kan si ko cu. Hallelujah. Cucaah dong lo hin Bawipa nih a ka dawt ti hi lunghring lo tein Pathian hmai ah hin kan chuah a hau. Kan pastor pa nih hin a ka cu a ka dawt deuh rua lo, a ka chawn duh deuh lo tiah cun a hrial hna kan hrial lai cu. Khati bantuk khan Pathian hi hrial ding a si lo. Kei hna hi ka chim lengmang. Lai tlangval pawl, Laitlang ummi nih nan din nan eimi ka din ka ei ve. Nain ka din ruangah si lo, ka ṭhat ruangah si lo, Pathian dawtnak ka theih tikah Bawipa na ka ngaihthiam i ka din ka eimi vialte zong kha ahohmanh nih ngol ti a hau lo, a ka ngoltertu cu Pathian dawtnak ka si. Israel mi hna nih Pathian dawtnak kha an lunghrinh tikah Bawipa sin khan an pial i Bawipa nih a si ahcun kan dawt ko hna, rak kir ko u law tiah Pathian nih hin a kawh ṭhanmi hna a si. A pahnihnak, cu tluk in an khuasaknak ah tlam an tling ko nain Pathian hi thangṭhat ding tluk in an thangṭhat lo. Pathian hi lawmh ding tluk in an lawm lo, sunpar pek ding tluk in an pe lo. Tunai kha nan van ṭha. Hla pakhat te an sak te hnga maw ka timi nan sa lo le nan van ṭha. Khuadang ka kalnak ahcun praise and worship nih an kan hruai i kut thlir bu in kan thangṭhat lai an ti le pakhat hmanh kut an thlir lo. Kan ka lawng kan thangṭhat le tak in kan thangṭhat lo ti si ko lo maw? Kut thlir bu in kan thangṭhat le Mizo nu ai larmi um cu a ca ka rel i a va si taktak ding khi cu a si lo na a chimmi kha ah tak hnga maw ka hei ti pah mi cu vancung ah ka kal le ti innkhan pakhat an ka hmuh sak le cuka cun hmur lawng te an um a ti. An pum um lo hmur lawng te. Bawipa zeitin mah hi hmur lawng cun kai ti lo aw hi na vawlei um lio i hmur lawng i a ka thangṭhat mi an si. Cu bang hna si tak sual ahcun bialo nan si lai hi. Nu pawl le bang cu hmur sen si le ṭam a uarmi nan si ṭung le hell nan tlak hmanh ah hmur lo tlak kha nan duh fawn lai lo cu. Hell zong ah khan micheu cu hiti nan duh men rih lai. Hmur lawng hna vancung kai zong kha duh hlei ding a si lo. Zei ruangah hi mi hna nih hin an kaa lawng an ka thangṭhat i zeiti an thinlung in an ka hlat tiah Bawipa nih a ti. Pathian hi thangṭhat ding tluk in kan thangṭhat taktak ṭung lo. Kan aw ngeih vialte in Bawipa kan thangṭhat lai kan ti le a zei kan aw nemmam cu hnulei kai mer manh lo le nan van ṭha. Micheu cu hmur cip bu bak in dah hla nan sak khawh cu. Hmur si cip bu bak in nan thangṭhat mi cu a taktak tiah vawlei lawm tuah Bawipa ṭum te vawlei lawm tuah tiah duh tawk van sak mi kha vawlei lawm tuah kan hmur cip bu na kan sak mi kha sa hoi tung cum tung nih hoi cung tum nih phung a chim mi Facebook ah kan nu nih ngai le ngai ve hmanh hi a ka ti le nanmah te hna zumhnak hi cu aw khi vancung van chim lo hi di thlasap tiang hmanh an phak ter hna lai lo a ti. Kan zum nan ti le nan tuah ṭung lo a ti. Cucaah hmur cip bu hna i din te thinlung tel lo kan thangṭhat mi hi cu khi cu phan lai lo, hi tiang hrawnghrang lawng hmanh a si men lai. Cucaah Pathian kan thangṭhatnak ah hin Bawipa he sunparnak pek ding tluk in kan pe lo. Israel mi nih an pe lo. Bawipa kai lawm an ti ko zongah mi nih khin lawmhnak bia na sin an chim tikah a thinlung tak si le si lo, oh nungak tlangval karlak ah cun vel hle kan ti lo maw kha? Tlangval pa kha cu na vel hlen a lung na ton men lai, Pathian cu ngah lo cu. Pathian a ngah lo. Cucaah thinlung a zohtu Pathian hmai hin kan thinlung dihlak in Bawipa kai lawm, Bawipa kai lawm. Lawmhnak a um tikah hin mitthli hmanh a tla tawn cu. Kannih cu kan i lawm kan ti bu ah a cheu nan nan thinlung le bang hi cu tu lio te hin kan nu khi MDiv a cawn lio ah ca ka chimh caah hmai bik ah ṭhu le bia ka van hal le ca kan cawnmi ka hal cu ha a ka ti cu. A phi van chim lo, ka biahalmi hmanh thei lo. Ka ruahnak ah mah ka kha ve ah kan coka ah zeidak meh kio len ko rua tiang ruah thinlung. Atu ah hin micheu nan thinlung cu khi sehzung ah maw mekkesan a ṭuan men lai tu hin sila sushi zong nan leih men lai. Pathian nih cun kan ka he zoh lo, kan thinlung kha zohmi Pathian a si. Kan thinlung tein bia ṭha chim a hau lo Pathian hmai ah. Bia dawhdawh va chim zong hau lo. Rangoon kan um lio ah Kalapa Rakhine Kala a piangthar le Khrihfa lut caah pumpeknak a ngei ciammam le Kawl holh nan pheh pah ko, Kawl holh ka van telh lai mu. Kala chinchap, Kawl holh hei thiam lo chinchap a van cam le aw o phaya te khin nin ha a te sin le phaya nga ka alaka khui kong phit. Peri lo min a te sin ne se nga ku ke tim ba. A biafang cu ai dawh lo tak nain a mitthli tla thluahmah cu. Cucaah Pathian nih a biafang kha zoh lai lo, a thinlung kha zoh ko lai. Pathian nih kan lawmhnak, upatnak kan peknak, kan thangṭhatnak hi hika in chuak loin hika in chuak seh ti hi Bawipa nih a duhmi si. Nan ka pek tik zongah hihi tiah a min men nan ka pek si lo. Zeiti kha raithawinak nan pek tik zongah a ke beimi si lai lo, kut ka tlingmi si lai ti si lo maw? Kannih cu a kut ka tlin le tlin lo kha kan tuak lo. kanmah serem ning paoh in Bawipa kha kan pek. Cucaah Bawipa ai lawmh ding tluk in ai lawm lo. Bawipa ai lawmhnak hnga ding ahcun thangṭhat tlak a si caah Bawipa hi kan thangṭhat awk a si. Maw thong tampi nih hlan sa ti kha kan theih si lo maw? Khi bang te hna khi nan mitthlam ah minung thong tampi hlan sa ruah tiah nan ruah lai a si lo. Hlaphuahtu pa nih khin maw Pathian lei pakhat te lawng ah nangmah kan thangṭhatmi hi kai lung si lo. Lei thong tampi khi ngei ning law in thangṭhat ning law ka duh ti si cu. Hallelujah. Kannih cu pakhat te hmanh hi kan i siang lo. Cucaah Pathian an lawmh ning, Pathian kha sunparnak an pek ning ah khan Bawipa a lung a tlin lo caah Bawipa nih rak kir law tiah a ti. A pathumnak, khoika dah rak kir law ti, cheuhra cheukhat nan peknak ah khan rak kir u a ti. Cheuhra cheukhat hmaan tein aw Lai holh i tlin lo cah nan pe lo tiah kan ti. Nain Mirang Baibal ah hin cheuhra cheukhat pe u ti voikhat hmanh um lo. Zeitindah um? Cheuhra cheukhat cu ka ta sila rak pu u ti cu Pathian nih ka pe u ti lo rak pu u ti cu. Cheuhra cheukhat hmanh nih tlingte kan pek lo ahcun Pathian kan daw lo ti kha si ko cu. Kha raithawinak nan pek tikah kut ka tling la mi si lai ti si ko lo maw? A na khaw um lomi zong a duh lo, a ke bulmi zong a duh lo. Cucaah cheuhra cheukhat tlingte kan pek lo ahcun ka bulmi si ko lo maw? Khi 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 nanmah kong chim ahcun nan aw din hoi cang cu. Tlingte kan pek lo ahcun kebul le mitcaw cu si ko lo maw? Pathian nih khakha duhmi si maw? Si hlah, si hlah. Tling te bakin Bawipa nih pek duh. Kan ngakchiat lio ahcun Kawlram ah phaisa fangkul ca khi a ngan bik rak si i thi an rak veimi ah hin tinghra khi a tam bik rak si. Seteng tiah cun a tam tuk. Vei ah jeep khi ka ngakchiat lio ah thongkhat le zanga si i truck khi thongthum a si. Tinghra cu tam tuk. Khrihfa nuva hna nih an poh cu. Poh le aw tinghra cheukhat cheukhat kha zeizat dah si hnga cu? Aw theih cu nan theih ko ti u. Tinghra cheuhra cheukhat cu tingkhat tingkhat fanghra cang lawng te tingkhat ka cu khi tluk bak khi si. Cheuhra cheukhat pek ding tingkhat cu fanghra caan van chia ciammam le a tam tuk an ti. Ah, Khrihfa le kan si ṭung Bawipa nih pe ti fawn pek lo cun ti a tam tuk e kan pe dih lai ma ti khan i cai an i el lengmang le an fapa te nih inak khan an rak ngaih ziar hna cu hong chuak le nunu papa cheuhra cheukhat pek ding a tam tuk nan ti maw ti le aw te zong ngat hi cheuhra cheukhat za za pek cu an ti le ai fawi te ko he cu an ti le zeitin an ti le cheuhra cheukhat kha a tam tuk in nan ruah ahcun a tlawm deuhmi cheuhra cheukua kha va pe u cheuhra cheukhat tu kha chia u cheuhra cheukua kha i chia u tiah mi kha dawh a tlawm tuk ah kan ruah cu Pathian nih ka ta rak pu a ti caah tling tein cheuhra cheukhat he an pek lo caah Bawipa a lung a tling lo i ka sinah rak kir u. Nan kir i cheuhra cheukhat hmaan tein nan rak put ahcun hrawkhraltu puṭit khaubok vialte kha ka phen hai hna lai i thluachuah kan pek hna le pek lo ti hi Bawipa biakam a si. CBC USA i mission ka ṭuan ka thok kum ah khan 2018 ah Mindat ah kan tlung kan phan. Mindat i inn kan sakmi thlacampiaknak kan ngeih dih in zan kan riahnak kha kanmah nih kan sakpiakmi hna inn ah riak ding kan si i A cinmi thing a cinmi in innkhar an tuah caah kannih riahnak ding an timi kha khi khin ai cip kho lo khi kauh hrawng khin a awng i nannih cu nu le va zong nan si fawn i hotel ah va riak u law an kan ti i vei ah hotel ah an kan chiah. Cuka hotel ah cun tilum a um i kan i nuam tuk. Laitlang ah a voikhatnak tilum kho si ko a sunglawi ning a mak. Ka lawm tuk i ka business card te ka kai chuah i a ngaktu nu nungak nu kha hotel ngeitu pa khualtlawnnak a rak tlun tikah rak pe te law hi pastor pa nih hin kan i lawm tuk Laitlang ah hi bantuk hotel ṭha hna a kan sakpiak hi tiah rak ti te ka ti. Mah cun Matupi in Paletwa ah kan lan. Paletwa kan phak thaizing ah Paletwa pastor pawl kha hotel ngeitu pa nih telephone a chawnh hna. Reverend Van Thawng Lian hi nan sin ah um maw ti um ko an ti. Rak kirpi ṭhan u law vok ka thah lai. Amah hi kum 30 renglo ka kawlmi pa si ti. Liamcia kum 30 renglo ah Myitkyina ah palik a rak ṭuan. Zanriah ei a ka sawm i kan ei dih in thlacamnak kan ngei. Thlacam piak ding zeidah na duh ka ti i palik cu kan lahkhah tlawm tuk kan i za lo i kan i zat nakhnga thla kan campiak a ti. Cu lio cu kan no lio ke keimah ka thiam bik ti phun tluk kan rak i ruah lio si kaw ralṭha takin nan i zat lomi hi cheuhra cheukhat na pe bal maw ka ti. Sayapa pek lo hmanh i kan i zat lomi cu ka pek ahcun zeitindah kan i zat ti lai ti. Aw aw nan van theihthiam ngai cu. Fianter hau ti lo. Le mah ka kha si lo ka ka vawlei tah ning a si. Tu thla dih bakin thla thum chung cheuhra cheukhat rak pe law Pathian nih thluachuah an pek lo a si ahcun Hakha ka phak hnu ah thla thum ca kha kan cham te lai ka ti. Si maw a ti. Thinlung tak te bakin kan pahnih in mitthli ai thla kan cam. Mah khan Myitkyina in Kamai an ṭhial. Kamai timi cu Phakan lam a si cang. Khi lenglei phaisang ah dah kha tam tuk. Mah cun pension a lak i Mindat i a tlun ah hin Mindat khuachung i mirum bik pahra chungah pakhat an thimmi si. Cucaah kha pastor pa nih a ka cawnpiak zan ah khan cu saya pa te cu ngakchia fate nih a ning hngal ko ee tiah ka ruah a ti. Nain a chimmi kha biatak a si caah practice bak ka tuah ka zulh i a bianing ten tuchun tiang he cheuhra cheukhat khi tiam hmanh khi ka tlolh bal lo caah Bawipa nih thluachuah a ka pek i kum 30 rang lo amah hi ka kawlmi si caah rak kirpi u a timi kha si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Keimah bia si lo, Pathian bia si caah a nungmi si cu. A kum voi kan kal ṭhan ah kan riak ti lo i khoi inn ah cun van zoh ta si um hnga maw ti kan pial i a ka kuh i a ṭap thluahmah. Phaisa a ting in a ka ṭhen. Ka ṭhen hlah. American minung ka si. Nangmah nakin ka rum deuh. Ka hei ti. Na rum le rum lo kha ka vai ah ka timi si lo. Pathian a ka theihtertu nangmah na si a ti i phaisa a ting in a ka ṭhen i mindat puan a ka ṭhen. Zei ruangah? Cheuhra cheukhat ruangah si ko. Hallelujah. Cucaah thluachuah hmuh kan duh ahcun tling tein cheuhra cheukhat pe ko usih. Baibal sianginn kai lio ah tlangpi lei in nan um ma tu he kei he bantuk ka chim tikah hin nan khua min a chian si sual tawn le demawi si phung ka chim ah tidim nu kong ka chim le an pastor pa nih pum dih ah sayapa khami na simmi kha ka ni so kho a ka ti le nain a ṭhat lonak ka rak chim lo le van ṭhat ah Tlangpi nu palik a vami a um i a nungak lio te ka theihmi si, mifel te ka ruahmi si. Palik pa va i Rengkun in kan rak tlun i Kalewa ah kan i din. Ka va leng hna i a min ah Nulen si. Nulen, zeidah thla kan campiak hna lai ka ti i kan har tuk ti si ve ko. Kan pa nih lahkhah a chuah i thla thla ni 15 tiang hmanh kan i za lo. do kan cawimi kan cham cutin kan um i a ka ti. Nulen nang cu a hrin ṭhanmi na si i hiti nan sifahmi hi cheuhra cheukhat nan pe bal maw? A ti. Ka u, zeihme kan pek hnga? Pek lo hmanh ah pei kan i zat lo cu a ti ve ko. Siah cun atu hi March thla thawh ka si i March thla dong April May thla chum thla thum chung nan lahkhah nan chuah bak in cheuhra cheukhat rak pe law thla thum chungah Bawipa nih rian a ṭuan lo ahcun Laitlang ah ka rak kir tikah zun thla keimah nih kan cham lai ka ti. E ti ve bak. March thla dih ah a pek, April a pek, May a pek. June thla zarh khatnak ah kan i tong i nu len zeitin ka ti ka u kai lawm tuk kan rak pemh lo caah a si. Cheuhra cheukhat kan rak pek lo lio ah khan ka fale an zaw i ti sekhan ah kan va kal i fak lengmang na sin chunh na rak lengmang in phaisa le kan liam rih. Cheuhra cheukhat kan pek hnu cun ka fale an zaw ti lo ti hallelujah ka kha Pathian biakam a si cu. Cheuhra cheukhat hmaan te nan rak put ahcun rawkraltu puṭi khaubawk vialte kha kan phen hei piak hna lai i nan buk le nan han nih a tlum le tlum lo van in ka ka hong lai ti tu kha lih a chim lomi Pathian bia pei si cu. Cucaah Laimi nih hin America kan phan ai pat tiah America na dirhmun hi cu i hnangampi hlah. Hnangampi awk a tlak lo. Na sushi dawr kha i hnangampi hlah, hnangampi awk a tlak lo. Na motor ka ṭhapi zong kha i hnangampi hlah, hnangampi awk a tlak lo. Kan i hnangampi dingmi cu Bawipa lawnglawng a si. Cucaah tuchun i kan dirhmun cio hin Bawipa sinah kir u sih law, Bawipa kan le a kir i Bawipa he kan i rem i Yungki Chu nih a nun lio te ah a rak chimmi pakhat te ka philh lomi cu vawlei cungah hin minung nih Kawl holh cun piahtana phunphun an ngei. Mitasu piahtana, naingai sipuai luhmuh i piahtana phunphun an chim lengmang hi ka theih a ti. Sinain kei nih cun vawlei ah hin minung nih piahtana a ngeihmi cu pakhat te lawng ka theih a ti. Cu pakhat te lawng minung nih a ngeihmi a piahtana cu amah le Pathian kar i ummi piahtana hi si ti. Pathian le amah karlak i piahtana a ngeihmi kha Pathian he an i remmi an i phisin ahcun a dang vialte kha Bawipa nih ṭuanvo la ka ti cu. Hallelujah! Cucaah tuchun ah kannih nih kan herhmi cu Pathian he rem hi si ko. Pathian he kan i rem ahcun midang he zong rem khawh si. Kan theih lomi tiang khan Bawipa nih a kan bawmh khawh. Minute pathum li ten mu kan pastor pa nih tu he a ka forh ai a ka forh sual saubin chim a ti le minute ka ke forh kai ziak pa phone tung e. Voikhat cu Bible siang kan kai lio ah Kalaymyo khi Zilawng puai Kawl titoih puai ah kan phan. Cu lio ah cun atu bantuk hi hmanlung a um lo. Kungka in truck in Laitlang ah kan tlung i facang cungah muka an khuh i cu cungah cun kan ṭhu. Kalaymyo in number two tiang ti an kan toih. Kan angki ci nih tlang kan chuah ka te khin kan motor ka ke kuai. Tlang kan van phan deuh a ka thir i ka tak a sa i e belo ka si. Ka ti cu ahcun kan motor ka ke kuai kan kal kho ti lo. Ka han kan riak lai. Motor ka ke he ka lem i kan va thlen lai i thaizing kan kai lai ti si. Bawipa ti ka riah cun ziah ka thi ṭung lai ka ti i zeikhom siselaw duhsah ten ka kal lai ka ti i falong paruk khi suimilam pathum ka rau. Lamthlang ah inn hme te ah me khumi ka hmuh i zeisi khom ah ka khin tlun inn ka hal hna lai i an sinah ka riak lai ka ti. Ka va zuang i innka ka van kingh. Tar kum 60 le kum nga hrawng nutar nih innka ka on. Ka pi tuzan na inn ah ka riak kho hnga maw ka ti. Ka lu a zoh, ka ke ka zoh. Riak hlah ti kha le a duh lo. Ka riak ko tiah le misual hna si lai i Ka thil hna fir lai ti kha le a phang fawn. Mi zeidah na si a ka ti. Oh, keimah cu Baibal siangngakchia cu kai kai mi cu bantuk cu ka si ka ti le. Hallelujah ti au ko cu. Ah, mah nu zei na si hnga ka ti le kha rak lut rak lut. A hnu ah kan chimh te lai a ka ti i mei a kau. Ar coffee he arti he a chuan zok i a ka pek i si a ka pek i lum tein a ka iter. Zan pakua ah ka van i hlau i cu tluk Pathian ṭhat cu a ka ti. Ka pi zeitin hen mah cu ka ti. Voi dang ah cun hika ihkhun ah hin ka tu le pathum pali he tlangval pawl he kan um i tuchun kha Kalaymyo ah nupi ṭhit puai an za tein an kal i tuzan hika i keimah lawng riah hi ka ṭih tuk i khika ka dum zoh khi khi khika khin tuchun ah voi thum bak thla ka cam. Bawipa, na fanu hi keimah lawng hika ih cu ka ning a ṭih caah na rian ṭuantu a piangtharmi pakhat in ka sin riak ding rak thlah ti thla ka cam a ti. Keimah caah cun harnak a tongmi ka lo nain minu caah thlacam Pathian nih a leh i kan pahnih nunnak ah Bawipa sunparnak a lang. Cucaah a biapimi cu Bawipa he kan i rem a hau. Bawipa nih ka sinah kha Malakhi pathum pasarih kha van chim ta usih. Malakhi ngan pathum hme pasarih ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir ve lai tiah ralkap bu Bawipa nih a ti. Bawipa sin kan kirnak hnga Bawipa nih thluachuah pe ko seh.